Eppes iwwer dat ech mech besonnesch gefreet hunn zu Stroossbuerg an eiser éischter Plenarsessioun no der Vakanz, dat war, dass mer e Bericht ugeholl hunn iwwert d'Relatiounen tëschent China an der Europäescher Unioun. China ass jo e ganz bekannten Thema elo, wouel eise Grand-Duc mat enger Risendelegatioun do war an elo all Mënsch weess, wéi wichteg dass et ass, dass mer gutt Relatioune mat deem grousse Land hunn. Mee an deem grousse Land ass natierlech alles elo interessant fir eis Vum wirtschaftleche Standpunkt, do kann een wonnerbar Affäre maachen, et boomt am kommunistesche China a jidderee wëllt natierlech derbäi sinn an säin Deel vum Kuch ofschneiden. Mär hu Recht, datt mär dat och maachen, mee et däerf een doriwwer awer net vergiessen, datt et an deem Land awer keng Mënscherechter gëtt an datt mer eng ganz Partie Kriticken hunn Natierlech ginn déi oft ënnert den Teppech gekiert, wann ee wëllt Affäre maachen, obschonn jo jidderee sech awer bei deeër Missioun, bei deeër Rees anscheinend Méi ginn huet, fir awer och d'Chinesen dorop unzespriechen, wat se net esou gären héieren. Mä dofir sinn ech ëmsou méi frou, dass an eisem Bericht am Europaparlament iwwer d'Relatioune mat China e rise Kapitel steet iwwer d'Mënscherechter, wou mer awer wierklech hinnen alles soen, wat mer do ze kritiséieren hunn. Besonnesch freet mech, dass och iwwer Taiwan e puer interessant Paragraphen an där Resolutioun sinn. Ech si jo d'Presidentin vun der Frëndschaftsassociatioun Lëtzebuerg-Taiwan a mir hunn och e Frëndschaftsgrupp Lëtzebuerg, Frëndschaftsgrupp Europäesch Unioun, Taiwan an dem Europäesche Parlament. A mir verpassen natierlech keng Geleeënheet fir, wann et sech ëm Probleme mat China handelt, ëm Dokumenter vum Parlament wéi dës Resolutioun, fir dann derfir ze suergen, dass mer awer och eis Meenung dozou soen, dass Taiwan net esou soll vu China behandelt ginn, wéi dat de Fall ass, besonnesch wat d'Weltgesondheetsorganisatioun ugeet. An ech si ganz frou, dass mer all déi richteg Saachen do duerchkritt hunn. Leider hunn eis sozialistesch Kollegen déi Resolutioun zum Schluss net gestëmmt, eppes wat mer iwwerhaupt net begraff hunn, dass dat sécher net wëll d'Chinesen do mol ordentlech gesot kréien, wat bei hinne mat de Mënscherechter net an der Rei ass an dass se mol sech sollen do e bësse besser behuelen. Mä et ass wierklech bedauerlech. Mä wat wichteg ass, D'Resolutioun ass ugeholl ginn. Ech si frou doriwwer. An et ass eng gutt Resolutioun, déi ee gutt ka gebrauchen an iwwer déi sech och eis taiwanesesch Frënn freeën.